gott kvöld. Þau tvö sem ætla að líta á björtu hliðina með mér núna, smástund. Þetta er fólk sem hefur fengið aðra til að líta á björtu hliðarnar. Þau eru Bryndís Schram, velkomin. Það þarf ekki að kynna þig frekar, utanríkisráðherra frú og margt annað. Og síðan hrekkjalóm úr Vestmannaeyjum, Siggi Gúmm, ég bara kynni þig sem Sigga Gúmm. Velkomin. Og mér langar til að spyrja þig fyrst, Siggi Gúmm. Er það bara vegna sem þú heitir Sigurður Guðmundsson eða eitthvað, akkur þú kallar alltaf Siggi Gúmm? Já, það hefur nú verið, eða þjóðsagan, hún gengur nú þannig að ég sé einu maður í Vestmannaeyjum sem að fá að nota gúmmítekkana óspart á þess að fá gullu með hana heim til mín. Þannig er það nú uppbyggt, sko. Hvernig fórst að því? Já, ég er sem aðstöðu. Já, hugsaði ég. Ég fór nú þannig að því að þegar þið fóru að streyma þarna inn að þá gullu með þarna, þá fór ég niður yttir og kynnti mig sem Sigga Gúmm og þar með varð brautin rödd. Það bara fyrst út á nafnið. Ég heiti Bryndís Schram, getur það ekki brengt einu? Nei, það virðist ekki vera. En þið er margt sæmilegt, til dæmis það að vera bæði borin og barnfættir Reykvíkingar, en samt sem áður að hafa tengst landsbyðinni ansi mikið og þú átt heima sem sagt í Vestmannaeyjum og þú hefur átt heima. Og hann er meir svo Vesturbænum líka. Þeir eru bæði á Vesturbænum. Hittustu nokkuð tíma í Vesturbænum? Ekki svo ég mun eftir en hann ég... Hann er svo miklu yngri, ég veit ekki að þessu. Hann var eins og sleigir þegar ég var hann stórstelpa. Ég er búin að fylgjast með henni svona fjarska. Er það? Ég alltaf fundist fjarska falli. Já, það er nefnilega það. Fjarska, já. En nú finnst mér nú bara falli að horfa á hana hérna. Já, það ekki. Já, við skulum nú bara bíða hann til eftir þáttinn. En sem sagt, þú hefur verið fyrir vestan, þú í Vestmannaeyjum. Sem við segja þetta séu sérstakir þjóðflokkar sem að eiga heima í Vestmannaeyjum og eiga heima á Vestfjörðu. Kannski eftir spyrja því fyrst, eru Vestfjörðingar eitthvað öðru sinnar? Já, svo sannarlega. En þú veist, ég heillaðist náttúrulega Vestfjörðingum, aður mínu á vestan. Já. Snemma, það var áður ég kynntist öllum hinum, náttúrulega. Já. Og það er svo merkilegt með Vestfjörðingar. Ég þekkti Þingeyinga því ég hafði unnið að Mývatni á hóti Reynilín nokkur sumur. Ég þekkti þá og vissi að það voru allt heimsborgarar. En ég held að Vestfjörðingar sláu það jafnvel út. Það er svo skrítið með Vestfirðinga, þeir eru aldrei tekið eftir hvað er ánægð með það að vera vestan. Það var ekki fyrirkomin einhvern stað og þeir eru búin að segja manni að þeir sé að vestan. Og ég man það að þeir sögðu mig hvað er þú góð og ég sagði ég nú bara sunnan og þá nefndi við alltaf að tala við mig lengur. Þetta er svo hreiknir við uppruna sínum og vera djúp og ströndum, það er náttúrulega há aðallinn. En það er náttúrulega þannig með Vestfirðinga að þeir vilja helst allstaðar annars staðar vera en heima hjá sér, sko. Þeir eru allir fluttir að burtu. Er þetta svipað þá með Vestmanninga? Er þetta svipaði þjóðflokkar svo bara tölum við Vestmanninga og Vestfirðinga? Ég þori náttúrulega ekki að segja að Vestfirðinga þekki ekki svo vel nema ég var að vísu á skóla þarna fyrir vestan. Já. En Vestmanningar eru mjög sérstakir og ég sé það trúlega betur af því að ég er aðfluttur eða þangafluttur þó ég sé núna titlaður sem Vestmanningur, ég er búin að vera svo lengi því að ég fer þarna út 16 ára gamall og er búin að vera þarna síðan og mamma segir mig alltaf að ég sé illa upp alinn því að hún sleppti hendina með 16 ára og konan hefur séð mig síðan og þessi hrekkir og prettir í mér þessi ekki frá henni. Það er nú bara venjuleg gangur, hver sem það kallar. En Vestmanningar, þeir eru sérstakir þannig að þeir eru ekki teknir alveg um leið en þegar þeir hafa kynst fólkið þá eru þeir mjög raungóðir og það er gott fólk í Vestmanningum og það er dálítið sérstakt því að þeir vilja vera Vestmanningar og láta í það skína yfirleitt við séu Vestmannaeyjum og það sem er dálítið sérstætt við Vestmanninga að flest fólk það er undan pabba og mömmu en Vestmanningar er allir undan fjöllónum skilur við. Þeir allir að hlutum minna þau? Já, stór hluti og það er talað sko að fólk sé bara foreldrar en Vestmanningar sé þeir eru allir undan fjöllónum sko. Aha, en fyrir vestan er allir kenndu við mæður sínar. En það er líka eitt sem ég tók eftir því ég kom til Vestmannaeyja, ég kom þangað nokkur sinnum og skemmt mér óskaplega vel, að hvað konur, það eru allt líkt með konum í Vestmannaeyjum og konur á Vestfjörðum. Þetta eru hérna, það er svo áberandi hvað eru sjálfstæðar og sterkir persónuleikar. Ég held sko þetta eru konur sjómanna og það eru konur sem hafa orðið að bera alla ábyrð af, á sínu lífi og heimilishaldi og uppeldi barna og fjármálum og þannig að það, ég man það 75 á kvennafrídaginn að konur fyrir vestan þær skildi eiginlega alls ekki hvað þetta fjalla allt saman því þær höfðu alltaf ráði ríkjum á sína heimili. Mennirnir voru bara fyrirvinir sem skiluðu bara umslaginu heim vikulega og aðra leiti sáu þær inn þetta. Ég held það sem ég svipaði Vestmanni. Ég man ég fór á dansleikar og ég tók eftir því hvað voru allar sterkar og þær voru ekkert að það voru svona eitthvað svona undarlega skemmtilega sjálfstæðar. Er það ekki rétt hjá mér annars? Jú, þetta er mikið til þessu og það eru rosalega fallegar en það, eins og ég hef ekki verið að fara til Vestmannaeyja á mér í konu nema
þarna eru fallegar og karlmenslum konur og þær eiga jú marga sjómenn og menn eru þarna duglegir og harðsæknir og hafa verið og konurnar hafa séð málin en það hefur þessi gúmmítekafabrika mín hefur dunið allt á konunni. En býttu þá líka sagðar fallegar konur fyrir vestan. Þær eru líka gífulega fallegar. Það er svo eru allar fyrir austan líka svo fallegar núna. Já, þú þannig að sjá það líka? Já, ef ekki tvær fegurðardrottningar. Já, alveg. Það er á komið mikið vestmannin líka. Já, en svo við víkjum að öðru, þið hafi hist síðar heldur en bara þarna í gamla daga þegar að þú horfir sem lítið tatt upp á þessa fallegu megi sem að sveifu mestu bæinn. Já, mín fyrstu kynni af Bryndísi er það að ég hef hitt hann einu sinni og þá í náttslóknum. Já. Og það er svolítið öfugt, sko, þegar yfirleitt hafa hann að menn þurft að fara já, þrjár vikum mánuð bara heima hlið, en þarna bara var maður bara upp á rúmkafli hjá hann, sko, fyrsta skipti, hugsaði. Já, hann vakti mig, sko, snemma og löt smótni hér til. Sundarsmótni. Orða sundsmótni, já, já, sama. Ég sef út þá. Já. Og hún mátti hún eiga það að selga að hún bara dreif sig úr rúminu og niður og var ekkert neitt að fara í veikið eða neitt, svo hún kom bara til dyrann eins og klædd og ég hérna með mynd sem ég langar einmitt að sýna þér. Já. Hvernig eins elska er nýstíðin fram úr rúminu. Já, og þarna er ykkar forsvarsmaður. Já, heyrðu, askot þetta fallið og náttsloppu, hvað skildi að orða á honum? Já, nefnilega það. Og myndin er með honum, með henni Ásmundur Friðriksson, vinu minn og vestmannum. Og við vorum að færa inn þarna ýmsa gjafir og hún heldur þarna á ykkur af þeim þarna í. Já, ég er með lopapeysu, svo ég bara segi allan sannleika. Já, það eru peysumáli fræga, já, já. En maður nú áskotnast föt, þetta eru alveg hópast á maður föt síðan, sjá hvað ég vel búið núna. Já, ég tók eftir því, sko, þú ert fljótt að taka eftir fötum, Bryndís, það er fólk tekur eftir mismunandi, ég tek alltaf eftir fallegum bílum og flugvélum og konum og í þessari röð, en þú tekur hann eftir fötunum, sérst þú hefur gaman af fötum eða, eða svona þú tekur eftir því? Já, það skiptir miklu máli hvernig ég er klædd. Og aðrir eru klæddir líka? Já, svo sannlega, bæði konur og kallar, já. Þegar þú velur föt, ferði ráð þeirra veistlega eitthvað svona, hvað þá? Og það er nú vandamálið, þegar maður á bara eitt spari kjól. En það er verslun á Vesturgötunni sem ég gjarnan að mæla með, hún heitir Fríða Frænka. Já. Og ég hef fundið þar alveg frábæra kjóla á 1000 krónur stykkið, ég líði ekki. Já. Ég var í kjól í drottningaverslun fyrir hvað, tveimur vikum eða svo, í kjól sem ég hafði borgað, eða já, 1500 krónur fyrir, hjá Fríðu Frænku. En það var líka kjól sko frá 1930 úr hnausþykku silki og ég þurfti bara að líta lagan til, þá var hann alveg eins og glænir. Hugsaðir. Já, það er vandamálum að fara margar veislur. Hvernig er að vera í þessum veislum? Sumum finnst þetta hljóta að vera annars í kvöð, en hvernig tekur þú því? Ég hugsa að ég sé mér svo afskaplega veisluglöð og félagslynd. Jú, ég meina ef það fari í veislu, þetta fer ég ekki í veislu, þú veist það er búið að kosta svo miklu til og að ef maður ætti að setja þannig fýlusvip, mér finnst það ótækt, ég er alltaf ákveðin í að skemmta mér, en þegar maður fer í veislu kvöld, þetta er kvöld sem kemur alltaf fyrir svona öðru hverju, eins og til þessu daginn þegar drottningur og kóngur voru í heimsókn, eða drottningur og prins, að það er aðalega það maður að borða svo mikið eins og veislu. Ekki sést það nú utan að þér? Nei, það er óhugnalegt, maður fer ógeð á sjálfum sér, sko, næstu daga eftir. Því borða ég ekki mikið. En hérna, það er alltaf kannski öðruvísi fyrir konurnar, hún getur kannski keypt sér kjól og svo getur hún bara stytta hann alveg, sko, hann er kannski síður og svo bara, hún er fyrst í honum síðum og svo er í honum millistuttum og svo bara stuttum, sko. Já. Þá horfa hann að það allir á fæturnar á hann ekki kjólinn, skilur. Já, alltaf. Heyrðu, og það líka, ef þú bara gamla kjól og setur upp nýjan hatt eða klútum hárið, þá tekur enginn eftir kjólnum, það horfa allir á hattinn. Þetta er mjög gott ráð. Við tekum eftir innum blaðin þeir alveg sérstaklega vel hattar. Já, þú hérna, Siggi, þú hefur nú verið, ég segi bara Siggi, sko. Þú hefur nú verið talsmaður þessara hrekkjalóma. Hvers konar félagskapur er þetta eiginlega? Hvers konar ónáttúru er þetta? Eða er þetta bara nokkuð sem er nauðsynlegt og ætti að vera fleiri svona félag? Já, ég held að það séu til svona landið vítt og breitt svona ýmsir félagskapar sem eru með svona léttleika ná stefnugráni og ég held að þetta byggist nú okkar starfsemi, hún er þannig að við svona yfir vetratímann að þá komum við saman, hittustum stundum einn og stundum tveir og stundum allir, þetta er ólega misjafnt hvað menn geta mætt og svona. Við breytum upp á ýmsu fíflaríði, þekkjum hvorn annan, þetta er nú yfirleitt svona góðlátlegt og við fórum til dæmis hérna um árið þegar þá fórum við að gefa öndunum og tókum þá túr til Bryndísar. Já. Því að hún var búin að frétta það hvað er sem er einhver illa klæddir og við drifum okkur til hennar. Og við vorum búin að vera þarna, fórum sex um morguninn inn á tjörn og þetta var nú svona frekar kalt og ráslegt veður. Við vorum vel klæddir, allir þú komum til hennar og
En okkur var nú samt orðið kalt. Blautur og hraktir. Það máttu nú eiga að hún dreif okkur þarna alla saman í röð eins og hérna. Eins og ég var að gefa lýsi. Já, þetta var eins og mjallkvít og dvergarnir sjö, sko. Við kom bara í röð og svo bara gefist upp, sko, til að halda okkur hita. Já, sko, þeir voru farnir út úr húsinu aftur og þá fór ég alltaf með þess æði úr svo blautur og kaldur. Ég átti ískalt brennir. Og var nú vatna, sko, þetta var nú. En eiginlega það sem stakk mér mest í stúfið þetta þegar við bönkuðum á dyrnar, þá kom sjálfur Jón Baldvin Hannibalsson til dyrnar með tímann í fanginu. Það fannst okkur rosalega skemmtilegt. Já. Og sniðugt, sko. Já. En náttúrulega hefur hann verið að kynna sér náttúrulega stefnu og. Hvað lesa öll blöðum. Akkurat. En ég man alveg núna hvar ég var búin að hitta hrekkjalóma áður. Jó. Það var í Vestmannaeyjum á þjóðhátíð. Og ég man ég kom í tjald til ykkar í dalnum og stærðar tjald og það var flygill í tjaldinu. Nei, nú er hún ruglað. Já, það sleppum þessu. Klippum þetta út. Nei, það var Hildibrandandi. Þeir voru stórhættulegir á nærhaldinu. Já, þeir voru stórhættulegir. Það voru þið náttúrulega ekki. En þú setur sér saklausir hrekkir. Ég hef það fyrir satt að þið einhver hafi verið að tala um það annars til að mála húsi og svo hann vaknaði upp einn góðan veðurdag á mánudagsmorgni og það var búið að mála í regnbogans litum bara sem í öllum mögulegum litum. Það var í marga daga náðu sátt. Þetta var nú þannig með þetta sumar, það var svaka leiðilt veður og þetta var málað í regnbogans litum og sólin sett á gaflinn hjá honum. Það var svona aðeins til að lýsa þarna upp. Það var ekki nema gatan sem hann bjó við. Og svo fá menn ekki yngöngu í þetta félag þau gjarnan vilji en svo allt inn eru komnir inn í á þessi vilji. Hvernig er þetta? Já, þetta er eiginlega sko þannig að það er voðalega vont að vera með fast bundið, sko, þetta er svo frá ári til árs, hvað telst hrekkur. Já. Og þetta verður bara mótast af á hverjum tíma, sko, hvað er eiginlega í tísku. Er þetta yfirleitt kvæntir menn í þessum félagskap? Já, þetta er yfirleitt kvæntir og rásettir menn. Og þeim leyfist það svona að vera, eða getur ekki verið að konan taki taumana stundum og þá er þeirra hverf úr félaginu? Það er voðalega lítið um það. Það er voðalega lítið um taki taumana, sko. Það er heldur að haldi í taumana. Já, það. Og það er náttúrulega, þú ert nú alveg frægur fyrir alls konar gamansögur og svona, þú sér björtu hliðarnar. Já, ég reyni það, sko. Ég er nú ekki kannski svona hugmyndasmiður sjálfur en ég oft fæ svona stikk og þeir hluti sem gerast, sko, mér finnst þeir verða skemmtilegir svona, kannski smíða örlítið kringu þá. Ég man til dæmis eftir því að í æsku að bróðir minn, einn ég og bræður og tvo bræður og eina systur, bróðir minn einn, hann var voðalega hérna sett til að tala og hann byrja ekki að tala fyrir hann var 5 ára, en hann líka búin að hafa óstöðandi síðan og þetta var þannig þegar hann byrjaði að tala, en þá var þetta þannig að mamma og pabbi sögðu ætla að fara með hann til læknis, veit að hvað þetta hérna var ekki eitthvað að gera fyrir hann. Og barnum var 5 ára ekki tala og svo bara daginn smá að fara með hann og þá er sitið við hádegisverðarborðið og það er búið að setja hérna upp hérna ísu og kartöflur og svona, það sem er á þessum við erum að borða. Og þá að fara með hann eftir mat. Og svo bara allt í hennu þá starir hann hérna þann borðið sig, það vantar salt. Elsku drengurinn minn, það rjúka fóreldum sig, elsku dreng, þú getur tala, hvernig óskopunum stendur því þú ekki tala þér, það er aldrei vantast allt þér, svo. En hann er líka óstöðandi núna þessi, sko. Þú, hérna Bryndís, þú sér björtu hliðarnar og það var nú sagt hérna fyrir á eldinni að Þórbergur Þórðarson hefði alveg bara opnað mönnum nýja sín með því að skrifa svona opinskátt og hreinskilið sínar eigin hugrenningar. Og mér finnst einhvern veginn að þú hefur tekið upp það sama þegar þú fórst að skrifa þessar heimsóknir til útlanda. Þú fórst að skrifa þarna þegar þú varst að stutta pilsinu að labba niður landganginn og varst að ráða í hugrenningar þarna lífvarðarins. Hvernig hefur, í hvaða jarðveg hefur þetta fallið? Tókstu þau ekki bara í gríni? Jú. Já, þetta, þú er ekki til skammum fyrir þetta? Nei, sko, mér var bara sagt hérna að skrifa kalla í léttum dúr. Já, já. Já, og eflaust hef ég lesið svona dálka í erlendum blöðum, já. Og hef svona heimfært þetta upp á það, en ég hef einu sinni fengið svona minn dálk sendan tilbaka. Það var þegar ég sagði frá því að ég stóð, það var þegar við fórum til Ungverjalands og það voru 34 karlmenn sem kistu í röð á handabakið að mér. Og þú veist að þeir eru búin að kissa 34 allir með yfir að skegsa kýkla maður, sko, það er svona straumir hjá mér. Og maður fann að fá í hnén, sko, þetta var svolítið fyndið. Var ekki dálk? Og ég var að segja frá, það var dálk. Þá fékk ég dálk í senda tilbaka og ég er yndisleg, sko, stóð, það tók fólk á þannig eins og ég var að hrósa sjálfur mig, náttúrulega. En Nei, það verður alls ekki. Þetta átti að vera grín. Nei, þetta er svona eins og. Já. En sem sagt,
þegar þið sýttir þetta saman, sko, þá sér maður annars vegar þennan mann sem er svona rekkjóttur og svo þig sem er svona rekklaus. Já, og sér það auksveiknum eða eitthvað. Já, bara allt það sem þú hefur gert dagana bendir til þess að þú sért svona, sem sagt, opinn. Ég er skjálflega einföld og barnaleg, held ég. Já, sem ég segja það, þú sér barnaleg. En hérna, en þér eru aldrei dótt í huga að reyna að breyta þín eitt eða... Er það kannski ofmikið í okkur Íslendingum að við viljum vera eitthvað allt annað en við erum? Ég hef aldrei hugleitt þetta. Þú hefur aldrei hugleitt þetta? Nei, ég er á svona og allir sem ég hittu brosa til mín og ég var aldrei orðið fyrir vonsum. Og það sko, það er ekki til síðis að segja þetta og það er ekki til síðis að vera svona. Það er engin. Menni ekki að uppljósta þetta og uppljósta þetta. Nei, þykir fólki það ósmekklegt kannski. Nei, ég veit það ekki, en þú er ekki neina köllun til að breyta þessu. Er kannski að breyta sjálfri mér. Nei, til að breyta þessu hér meir í okkar þjóðfélagi að við erum svona svolítið. Nei. Erum kannski svolítið svona þorst þjóðfélagi ennþá að spekulera í hvað er hugsað okkur í næsta húsið eitthvað svona. Nei, ég á svo góðan ágranna það. Við þekkjum alveg, sko, vita allt mér aldrei. Nei, þetta er aldrei kvarlað mér. Nei, ég pæla aldrei þessu heldur. Nei. Ég er oft á tíðum, sem sagt, hef verið að segja brandara svona, lokal brandara svona inn á skemmtunum og svona. Ég hef nú ekkert verið mikið út af eins og þú og ég, oft er þetta svona hæfnibrandara og ég læt. En samt veg ég nú með, sko, sjálfur. Já. Hvað mér finnst, þú veist, þegar ég er að... Nú er ég að segja brandar hann fyrir líknarkvöldunum, þá segi ég ekki þessa sem ég segi á herrakvöldinu, skilur við, eða svona sko. Aha, það er eitt, veistu það, maður segir alltaf þessu brandara konum eða köllum. Ég hef nú lent í því að vera svona skemmtikraftur á hjá hinum á þessum klúbbum, bæði ekki á annar staðar, og það, sömu brandarnir ganga ekki konur að kalla, ég hef alveg tekist því. Og því leifist að vera svona, já, hvað segja, hæknari eða klúrnari, meðal kalla en kvenna, þær eru viðkvæmari. Já, já, þó ég vil að það geta haft ágætlega gaman að þessu en þær eru svona, þær vilja heldur halda þessu. Já, en svo, já, það er nú eitt á vinnustöðum þar sem bara eru konur eða þar sem þær eru alveg einar, þá hef ég nú haft fyrir satt að það sé nú ekki orðið mjög mikið munur. Það sé nú orðið ansi djarfar þegar þær eru komna saman í hóp. En svo er líka náttúrulega... Það er þægilegt að vera í kona í kvenna hóp, því það er algjörlega opið þarna milli. Það er ekki neinir engar hömlur, þú ert ekki að keppa um eitt né neitt. Þannig að það er mjög þægilegt að vera innan konur. En, og þú getur sagt allt eflaust. En það er líka, þið finnið það náttúrulega, ef þið eru að skemmt ykkur, og bara með ykkar mökum og svona, að það er öðru vísi þegar þið farið út með ykkar maka skemmt ykkur á svona samkomur, heldur en ef þið eru ein. Það er, maður hefur heimil ósæðlátt á sjálfum sér, maður situr á strák sínum eða þið á stelpikar. Til þess er hjónaband, sko. Já, þið eru sammála það. Já, já. Sko, þetta er ekki, þetta fer ekki alveg nákvæmlega eins fram, sko. Hvert þú ert einn á ferðinni eða hvert þið eru saman? Það er oftast það nú öfugt, sko, með kalla er það svoleiðis, ég meina, það var ómöld að sleppa þeim laus. Bryndís, þú talar um muninn á vestfiskum og... konum á Vestmanneyjum og öðrum konum, sjálfstæðið og þær hefðu bakhjarl og þær hefðu eitthvað á bak við sig. Nú ertu búin að vera í veislum og móttökum erlendis þar sem að þetta eru þarna Íslendingar og útlendingar. Sérðu eitthvað mun á íslenskum stjórnmálamönnum til dæmis og erlendum? Er það eitthvað svipað? Nei, það er mjög svo skrítið, þetta er mjög ólíkt. Það er... Að vísu, náttúrulega, sé ég þessa menn bara í sjónhending og ég sit kannski með þeim eina kvöldstund, það er svona yfirborðsleg og það er það sem er við þessar ferðir að kveikalla, þetta er allt svo yfirborðslegt, allavega hjá mér, af því ég er nú bara svona utan og komandi. En ég vissi það að það er, það, ég er ekki frá því og það er kannski sjálfshól að segja það íslenska stjórnmálamenn, að það er meiri vigt í þeim, finnst mér að sem stuttukinnum heldur um stjórnmálamennum sem er við kynst erlendis. Það er oftast líka, stjórnmálamenn eru oft aldrei upp innan kerfisins, sko. Þeir eru aldrei upp í stjórnmálaflokkum. Þeir eru aldrei upplifa lífið utan þeirra. Þeir hafa enga lífsreynslu. Mér finnst það oft, þeir hafa ekkert bagas, ekkert nesti í farangrunum. En íslenski stjórnmálamenn, þeir hafa miklu meira bakus, miklu meira lífsreynslu, yfirleitt komur úr ólíkum hornum þjóðfélagsins. Þannig að það finnst mér líka mjög, svo er annað að íslenski stjórnmálamenn verða að búa yfir miklu víðtækari þekkingu heldur en kollegar þeir erlendis, vegna þess að þeir sitja, já, Baker, utanríkisráðherra Bandaríkjanna situr með kannski með 30-40 sérfræðinga á bak við sig, hann þarf ekki að svara neitt spurningu sjálfur, hann þarf ekki að hafa þetta í kollinum. En íslenskur ráðherra, hann er kannski mestalagi með einn eða tvo og hann þarf að hafa alla þessi þekkingu bara hérna inni. Þannig að það er tölverður munur. Þeir eru öðruvísi, þetta er betri en þeir eru öðruvísi. Nú hefur þú fengist þér svo margt dagana að það er maður ekki að fara í gegnum það allt, en
langar er stundum að taka upp þráðin aftur þegar þú til þess ferði í leikhús og ferða ballett, klæja þig í iljarnar að gera svona já, eitthvað Já, það er alltaf í manni, sérstaklega að dansa Ég sá í söngleik um tímann, sá söngleik út í London Me and my girl heiti það og ég sagði við dóttir mín að því ég komið til hlíðinu sko ég langa svo upp á sviði og ég veit ég geti þetta alveg það já, dansa kakan og allt Veitir þú fara upp á sviði og dansa með hana ballett? Já, ég reyna Já, ég bæði hann inn, það er ekki víst ég myndi byggja hann um það Vel verið, ég hef nú ekki Ertu mikið Ertu góða dansari? Nei, ég hef nú svona, ég hef nú samt gaman að dansa ég hef einu sinni tekið ballettspor og það hafði nú dálítið víttækar aflengar Þetta var út á Benidorm fyrir nokkrum árum og þá fórum við þarna á hótel vorum boðin þarna á hótel og þar fóru alltaf fram skemmtanir í hverri viku eða hverri sundarskvöldi og við komum þarna sem gestir og mér er djöfla þarna í það að taka nú þátt í og þetta var svona sitt á hvað sem að skeði sko þessa helgin og hitt það var ýmislegt og sigurvegarar frá síðustu helgi á samt einhverjum stjórnendum þeir voru látnir dæma og mér er djöfla þarna upp sem ég og geri og þetta er byrjað á því að við eigum að rjúka út í sal og koma, ná okkur þar í konu og kom með henni í fanginu inn á gólfið, þetta var aldrei spölur og ég fór hann að valdi minna inn að létta hljóp með henni í fanginu og svo þegar að við erum konu með hann inn á gólfið, við vorum með 6 eða 7 að þá eru þær látnar afhátt okkur bara úr öllu nema Nærbjörgsson Já, þá er bara að þetta að þetta vera Hildibrandur hætti restur Og það er ekkert með það að svo er farið að láta okkur leika þarna ymsa leikþætti bara á Nærbjörgsson við einu saman Og ég var nú, þetta nokkar á síðan, var nú alltaf tryggur við Nærbjörgssonna með klaufinni Og þetta endar með því að það á að taka þarna nokkur spori í Svanavatninu Og við varum búin að leika hitt allt saman og síðan er þetta síðast atriðið Og þar sem ég tek síðasta sporið í Svanavatninu og teygði mig alls svakalega, opnast buxnaklaufin og litli Siggi kíkir aðeins út. Nú en það er ekkert með það að ég fekk fyrstu velun og vann þessa skemmtun og þetta er nú eina sem ég hef dansað í ballett, sko. Segja þér, þú er margt, þú er lent í ýmsu. Já, svona getur þetta verið, þetta er... Hvernig kostið þetta er ég? Kostið til lands? Kostið þetta með herjólið þetta? Núna? Já, ég kom með herjólið því að þú hringdi nú með svo góðum fyrir var að Ég ákvað að drífa mig bara með Herjólfi og taka þetta rólega til að vera hérna við helgina og hérna hafa svolítið gaman að þessu úr því að maður drifs í þetta Það er ekki að fara í golf, hann var alveg segjumlega Jó, ég ætla við eigum að keppa við nesmenn hérna vestmenningar á laugardaginn og þeir heimsótt okkur í fyrir og við ætlum endurgjalda það og ég ætla að nota sjensinn Hvernig ganga á göngin? Já, það við erum bara komnir yfir minn Þetta tók ekki lengi tíma það Jú. Og það var nú gamalt maður hérna bara landið, hann var að spyrja hvert þetta væri bara ekki, hvert þetta er ekki rosalega hérna erfitt og hvert þetta svaraði kostnaðið að grafa sér svona hérna yfir og við heldum það nú því að nú er straumurinn í þjóðatíðina, hvernig yfir við komum, varum svo heppnir og komum upp í 100 manna helli inn í dal. Já. Og þetta er alveg, nú eru göngin klár, að vísu getum við ekki tekið stóra bíla þarna í gegn, þetta verða smerri bíla núna. En nú rukkum við gjaldtarninn á þjóðatíðina og þar með fjármögnum við göngjum þurfum enga ríkistyrki okkur nokkuð skapaðan hluti í þetta. Þannig að ég geti bara vel trúað því að þeir geti farið að leggja bara þessa fjárvindingu sem á að fara í herjólf bara niður. Bryndís, já, þú hérna, nú ert þú utanríkisráðherra frú og einhver tíma kemur nú að því að... Það er bara auka hlutverk. Það er ekki húsnóðutverk, já, hlutverk. Jú, við erum fleiri, ásamt fleiri, já. En þegar hægist nú einhver tíman, hugsið þið hjónin eitthvað sérstakt, eitthvað drauma stað sem við myndum vilja flytja til eða eitthvað sérstakt sem við myndum vilja gera, þeir slöppuðu af kannski? Já, þegar við erum orðin hundgömmur, minnaði. Já. Já, og hérna, jú, við eigum okkur stað. Já. Og hann er norður á Ströndum. Það er rétt hjá Broddanesinu. Þetta er skóli, sko við sáum fram að það við gætum kannski, gæti ég orðið skólastjóri og Jón orðið kennari hjá mér. Og nefandi líka kannski. Það er alveg upplega staður til að setja stað. Þetta er draumurinn ykkar. Já, já. Já, Siggi, þú ferð að heimsækja þig. Já, það er þetta draum. Þú ferð aftur í skóla með það. Þegar okkar kynni er orðin svona, sko, þú veist alveg fá toppið til táar. Það er annar nú skóli. Já. Nú, ég held að við þurfum að slá botnin í þetta, en
En af því að þú ert nú hrekkjalómurinn að þá kannski hefur þú náttúrulega frjálst val það Siggi minn, hvernig þú vilt enda þetta, hvernig þú vilt kveðja Bryndísi og... Já, svona. Veistu það að við hrekkjalómur erum búin að fylgjast mjög náið með matseld hennar og hvílíkur snillingur hún er í matseld og gera mikið og litlu. Já. Því að svona þeim sem maður hefur lesið í blóðunum og það sem maður hefur að búa til og svona þetta minnum bara á það þegar Jesú Kristur breytti forðum. Já, mestaði 5.000 manns. Já, mestaði 5.000 manns og í sambandi við það þá var hann prestur einn að halda ræðu þetta og hann lagði vitlust út af þessu og sagði að Jesú hefði metta 5 manns á 5.000 brauðum og 7.000 fiskum og ruglaðist þeir kveiðis og þá gall nú við þarna einu með fremsta bekk hann að Jón í Jónskoti þarna og þetta hefði ég nú geta líka, segir hann og svo er nú ekkert meir það en árið eftir þá fer prestur mennt aftur og fer þá rétt með og þá gellur hann og segir við Jón sem sagt að nú hefur þú getað þetta Jón? Já, hinn skýtsmækur og afgána frá því fyrra en sambandi við matseldina já að þá langar okkur hrekkja við skutum á ykkar fund þegar að þetta fannu uppi að hún ætti að sitja hérna með okkur og ég leit ef þú ætla að gera eitthvað og já, þá fáum að sjá það eru komið stráka bindið hennar niður en þá langar okkur að leggja hérna svolítið framlega í búi til þín og við vonum til þess að þú getur nú gert þér góða matur þessu og Jóni bóndarinn líka og fjölskyldinni já, ég efast ekki það að svona snillingur í matagerð eins og þú að þú átt eftir að gera þetta alveg að meira háttar mat þetta er skal ég segja sko demantar hafsins sko þetta er ekki rósir þetta er Ásmundur vinur minn sjávadýra sali í Vestmannheimum og framleiðandi hann bað mig endilega að færa þetta og hérna þannig að þið nýttu nú góra kvöldstunda kannski með champagne og hvítin og humarhalar sko, þetta er nú sumar og gleður humar já, þetta er nú svona í staðin fyrir snafsin sem hún gaf okkur högtum og koldum hérna um árið sko þannig sér að við erum ekki svona miklu rekkjalómar þetta var ekki rekkjum og þú getur upp reyndir það og skilaðu það er gaman hvað þetta er sætt alltaf ég hætti verð nú að fara að láta mynda vera þar hænta þeir eru á seint að borða kveldmati núna og kemur hérðu, jú, ég kannski bara fyrir kampaði já, ef þú næri hvítið þá skal ég koma og bindis minn, ég óska þetta er hann mikið með þetta vegna þess að nú getið þið færð að mynda kannski nýja stjórnmálarhreyfingu alveg svo mest við þarna um árið þegar að þegar þið komið matir í þetta stjórnmálafóringar Lifrabandalagið Humarbandalagið Það næsta stjórnmálarhreyfingu Hver veit Sigurður, hvernig líst þér á það? Já, þetta verður ábyggilega mjög skemmtilegt Þú erum að gangi í flokki, þú byrjar Já, þá veitum við það og það eru bjartu hliðarnar á þessu viðtali sem að nú er á enda en bjartasta hliðin fannst mér nú samt sem áður Bryndís mín bara andlítið á þér núna í lokinn þegar Siggi gaf þér humarinn Ég sá það alveg á þér hvað varst búin að hrættu að kemur nú með rosalega rekk Þú varst svo fegin Þetta er stríðnispúki, þú sér það bara augnaráðinu Já, ég datt mér í hug að vera þekka hann Nei, var ekki nei En það gerður þetta ekki nú Nei, þetta gat ekki verið betra þakkar einlega fyrir Ég þakka ykkur kærlega fyrir að líta björtu hliðarnar með okkur í kvöld Og við munum gera það aftur eftir nákvæmlega viku svona mann sem þá verður sem hún ekki gefið upp hver verður þá með honum til að líta á björtu hliðarnar En ég þakka ykkur sem horfðuð á og lítuð með því